сомнений хотел бы инцидент с телефоном.
jedna ręka w skrzydle, druga ręka w skrzydle. Proszę Państwa, jest tam numer 1, po prawej dłoni ręki, ciśnij mocno, tak żeby nikt nie widział. Ty możesz ćwiczyć, tak będziesz wiedział o co chodzi. I jak ta numer 2 do lewej dłoni ręki, ciśnij mocno. Spójrz tak, przez pół godziny i do tego, dobra? Cześć, słuchajcie, macie jakieś magiczne zakręty? Wiesz, chociaż jak mieszkanie jest tych już nierównych. Ale nie ma.